Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra bintisingu di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verba ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra bintisinku di aprel. E título ta Kon Studia Beibel. Nos ta bai lesa pa e estudio di e siman aki, Juan diesinku un te ku ocho, Marko un 35, Promé Korintionan dieseis 11, Salmo 119 105 i Isaías 50 40, tambe 55 un te ku 13. Esei ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai guia nos e siman aki. I manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tèkst pa nos bai memorisá. E buki Lès a mi e teksto di memoria, e bia ki el wòrdu skohí for di Isaías 55, 11. E ta bisa, Asina tambe ta pasa ku e palabra fo'i mi boka, e no ta bolbe serka mi sin logra su meta, e ta bolbe te ora e kumpli ku mi boluntat i alkansá e meta ku mi a pone p'e. Esei ta e liña kòrá ku ta kore pa e siman aki den Isaías 55, 11. Pensa bèk tempu ku bo a risibí bo promé Beibel. Kisas bo tabata mucha, un pariente kristian a duna bo e Beibel òf kisas bo a kumpr'é bo mes komo adulto. Independiente di e tempu ku bo tin bo Beibel, kisas bo tin mas ku un ehemplar. Konsiderá e balor ku bo ta duna e buki aki. E ta un di e posishonnan mas presioso i un tesoro òf bo no ta balorá e Palabra bibu di Dios ku ta na bo alkanse? Bo ta lucha pa ta konsistente den les'é? Bo a yega di puntra bo mes, Unda mi ta kuminsá? Kon mi por lesa e buki aki pa hala mas serka di Dios? Martin Lutero a bisa, Durante vários aña mi a lesa Beibel dos biaha pa aña. Si Beibel tabata un palu grandi i poderoso i tur su palabranan tabata ramanan chikitu, lo mi a mishi ku tur e ramanan, ansioso pa sa kiko e ta kontené i kiko e tabata tin pa ofresé. Sea bo ta eksperensiá un periodo di estudio di Beibel diario próspero òf semper bo Beibel ta permanesé será riba e rèk di buki, realidat ta ku nos tur por desaroyá momentunan di estudio di Beibel mas intenso ku Dios. E siman aki nos lo eksplorá algun manera práktiko pa studia Palabra di Dios mihó. Amèn, amèn, ruman, esaki ta e base ku e lès ta pone e siman aki, djasabra 25 di aprel, Kon Studia Beibel. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta ferwagt abo tambe ta besi di bo abo sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa abo like i share. I mañana mañana kei mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e mesun jeitu di tur dia i keda di chun ruman, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awo. Despedí for di bosnan awo i te mañan ku Dios su poder.